Anai kâo kuai brơi ƀing ta, čang ƀing ta lăng kâo dơ̆ng ngă wal hơnai hŏ. Yua wal Mi ñu sui yơh. Čơm thŭn anŭn ƀu thâo ngăn ôh. Ană phŏ yơh, ană ñu kơmeh ñu buh yơh, anai kâo kơna lĕ plŏk dơ̆ng. Kơna kơyâo. Čang ƀing ta lăng hŏ. Wal anai tŏ mơ̆ng sang Mi anai. Ta ƀu kơna wal anŭn, ta ngă hơget hŏ, ta čuh kơ bui kơ hơget, đa ƀing Mi ñu hao djơ̆ công an soh đôč, djơ̆ ƀing plih anai. Mi lĕ plih yơh. Kơ Việt Nam anai lĕ công an yơh. Ta ngă lĕ wal anai, ta čuh kơ bui thâo kơ hơget hŏ, ta ƀai añăm hơget, kơ ñu añăm anŏ sat sat, añăm wĕč, añăm hơget, ñu hmâo thâo ƀuh. Ta ƀu ngă wal anŭn ñu čang kơ Mi đơi, wal lĕ mel lĕ. Wal anai tơ bra đôč ñăm. Arăng kơna tlŏng ƀiă kơ tơ kŏ anai tling ƀiă. Anai kâo ruh lĕ yơh hơgah anai. Anai ruh lĕ yơh hơgah anai. Anai, hrơi pă, hrơi rơma kơ pla lĕ kơmeh ñu dih tuh, kơ dih yơh. Ruh pih lĕ yơh anai wal anăp. Anai Mi, anai. Wal anăp anai yơh. Ruh pih lĕ pla kơ wal phrâo tơ̆ng. Anai wal pô pel. Năm ƀơ̆ng ôh. Anai, anai. Ƀu boh lah. Năm boh, năm boh, năm sang mă pŭ, năm aman, mơ̆n phŭn đơ lĕ, boh lu đơ lah. Boh lu lah phŭn đơ lah. Năm boh, ƀu năm mơi jum lah. Hil mơ̆n. Năm. Anŭn kâo kơ pla lu, pla đơ phŭn đơ, năm boh, năm boh ôh. Boh dih ha, dua phŭn boh dih. Boh tan đơi. Hei. Hei. Glăm biă anai, anai pơđen lĕ. Pơđen lĕ hă? Dah, dah. Păn lĕ biă wă. Dah, dah. Kơmeh ñu anŭn tuh xi măng mơ̆n čang čăp lĕ. Anai tuh xi măng. Ƀơi lŏn anai tuh lăm brơi thôi yơh anai. Anai kŏk anai yơh anai. Ta pla kơmeh ta tuh xi măng soh ñu čăp. Anai kŏk anăp anai. Anai, biă tŭ mă hơgăm lah. Sa păk anai. Anai kơ kăt anai, anai yơh. Anai blơi kơyâo anai. Kơyâo anai sa păk anŭn klâo prăk peh lah. Lĕ ñu pă prăk tơm ñu thak lah anai. Kơyâo sa sut anai. War kơyâo čăp ñu jrao anai. Čang čăp sui. Kơ yua anŭn dŏ kơ jat anŭn kơ yua ta trăp djă lah. Kơ yua anŭn dŏ Đà Lạt anŭn kơ yua anŭn tih. Anai kơ yua trăp djă soh. Anai ngă wal, anai ƀing găp mơ̆ djru ƀơi hrơi năm lăm tih. Yua ƀu hmâo tơl pŏk, anai pŏk anai gai gak anai đôč hlâo. Pŏk lĕ. Anai čang ƀing ta lăk. Pŏk wal, pŏk pô, pah yap. Anai blơi, anai tơ yap, ča pah kŏk tơk dua pô yơh. Anai kơ blơi pô, pŏk pô anai. Kơna lĕ tŏ sang Mi anai, Mi anai hao hil lĕ Mi ču anai. Samơ̆ kơ ñu ƀuh mơ̆ kơ lŏn ñu lĕ ñu plih mơ̆n. Ñu ngă lĕ wal anŭn 6 feet hloh kơ wal anai. Kơ mi ta lăk anai kơ pŏk anai tŭng. Ƀai kơ Mi đa kơ lăk anai kơ mă ngă ôh. Kơ lăk anai ngă kuat đơ̆n. Anai čum dal anai dua gah. Gah kơ Mi soh anai. Tih pơtlat yơh, pơtlat anai anŭn ngă kuat yơh. Kuat ƀlơ. Mă ñu tŏ mơ̆ kơ Mi ƀơi sang Mi ƀơi ta ngă lĕ wal anai yơh. Anai, anŭn kơ kơna čư̆ yơh anai. Kai sơt lĕ ôh. Anai, tuh pơtê rih. Anai, bơni abih bang ƀing ta mơ̆ lăng anai, wal anai ƀing găp mơ̆ djru pơ tlâo čô lĕ kơ djru pơ hơkuah. Yua ƀu đu kơ yua, đu kơ yua anai sa hrơi lĕ ngăm pŏk anai. Mơ̆ pă čô hrơi. Anai mơ̆ng anai, ăt mơ̆ng tuh anai sa mơ̆ng ƀu lĕ yơh. Kơ sem kơ yua anai ƀu đu ta kơ yua anai. Anai kơ pŏk čô kơ ƀing găp mơ̆ djru pơ lĕ ñu hơkuah. Mơ̆ pă čô anai kơ. Djru pơ anai pŏk tơ anai đa ƀu đu kơ yua. Anai kơ blơi čô kơ pŏk lĕ čô tơ tuh tih. Anŭn bơni abih bang ƀing ta hŏ, mơ̆ lăng tơ wê hŏ.